Oleme siin hetkel EELK Vasseliina Katariina koguduse Missio abikirikus. Ja see hoone on pika ajalooga. Kõigepealt selle kandi kirikuline usuline tegevus algas siis nagu 1884, kui ehitati Missio siis esimene koolimaja, nimetati teda tolla Pugola koolimajaks. Ja siis selle koolimaja ülemisest ruumist tehti kirikutegevuse jaoks siis palveruumid. Ja rahvalt koguti annetusi ja 1888 paigutati ka palvemajasse orel. See oli siis Jakob Kriisa poolt valmistatud orel, maksis 300 rubla. Ja see oli siis esimene orel, mis oli kirikutarbeks valmistatud. Tulid muidugi sõjad, erinevad olukorrad ja orel sai rängalt siis sõja ajal kannatada. Ja kuidas siis edasi minna, siis oligi niimoodi, et 1932 asutati EELK Missio palvemaja ühing. Ja esimese tööna siis see ühing võttiski ette selle oreli remondi. Korjati annetusi ja viidi siis Meelakule, kus need kiriku orelimeistrid siis elasid sinna remonti. Edasi siis oli nagu murekoht see või selline mõte, et kuhu siis see remonditud orel panna. Ja siis otsustatigi ehitada eraldi kirikuhoone. Selle tarbeks siis kohalik maaomani Kalvine Pilt kinkis oma maast siis maad, kuhu hoone ehitada. Ja 1936 aastal arhitekt Gustafsson tegi siis projekti ja selle projekti järgi läks siis ehituskäiku. 1936. aastal siis tehti talgukorras vundament ja valati kogu müür. Siis edasi 1937 sai maja ka katuse alla. Hiljem 1938 aastal valati põrand ja siis 1939. aastal viidi siis remonttööd nõnda põhjalikult läbi, et siis 3. septembril 1939 oli selle hoone sisse pühitsemine. Selleks ajaks siis oli siia paigutatud ka tagasi, või noh, mitte tagasi, vaid sellesse hoonesse paigutati ka see vast remonditud orel. Hoone ise enesest sai muidugi natukene algsest projektist väiksem, kuna rahasid nii palju ei saadud kokku, et minu selja taga oleva altari taha pidi tulema siis allkorrusele siis õpetaja ruumid ja selle ruumi kohale rõdu. Ja see orel oleks ka algselt pidanud siis selle rõdu peal olema. Siin riiapoolses otsas oli projekti järgi torn, aga ka see jäi siis ehitamata. Ja leitigi lahendus siis selline, et rõdu tehtigi siis ikkagi siia poole, riia poole otsa ja see uhke väike kirikutarbeks ehitatud orel on ka ikka selles mõttes nagu traditsioonilises kohas, et kui tuled uksest sisse on rõdu ja rõdu peal on orel. Missio kirik on siis natukene omapärase kujuga seestpoolt selles mõttes, et minu selja taga on altar ja altaris loomulikult peab teenistusi õpetaja. Õpetaja üks selline, nagu me teame, kirikus on teenistusi. Teenistuste kord on ju selline, et on olemas ka jutluse osa ja jutlusi tavaliselt siis õpetaja peab kantslist. Ja kantsel on siis meie kirikus siin Missios
täpselt altari kohal või taga ja tema siis läheb sealt kõrvalt saab sinna üles minna. Kõrval on ka siis kõnepult, seal pidas jutlusi siis jutlustaja ja missos oli pikka aega jutlustajaks kohalik inimene Senni Ilja.